Igitabo ca Mose ca mbere citwa Itanguriro. Ikigabane ca mbere. Imana irema ijuru n'isi n'ibirimwo vyose. Ubwa mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari ikiri buziba, yariko ubusa gusa, kandi umwiza wari upfutse idamba, kandi impwemu w'Imana yatambatamba hejuru y'amazi. Imana iravuga iti nihabeho umuco, umuco ubaho. Imana ibona umuco ko ari mwiza, iraheza itandukanya umuco n'umwiza. Imana yita umuco umurango, umwiza iwita ijoro. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi wa mbere. Imana iravuga iti nihabeho itazanure hagati y'amazi, ritandukanye amazi n'ayandi. Imana iraritazanura, itandukanya amazi yo munsi y'itazanure n'ayo hejuru yaryo biba kuno. Maze iryo tazanure Imana iryita ijuru. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira kabiri. Imana iravuga iti amazi yo munsi y'ijuru nakoranire hamwe imusozi, naho nihaboneke, biba kuno. Maze imusozi Imana ihita isi, ikoraniro ry'amazi naryo iryita ibiyaga, Imana ibona ko ari vyiza. Imana iravuga iti isi nimera ivyatsi n'ibimera vyose vyama utubuto, n'ibiti vyama ivyamwa vyavyo, uko amoko yavyo ari, birimwo imbuto zavyo, kw'isi nyene biba kuno. Nuko isi imera ivyatsi n'ibimera vyose vyama utubuto, uko amoko yavyo ari, n'ibiti vyama ivyamwa, birimwo imbuto zavyo, uko amoko yavyo ari, nuko Imana ibona ko ari vyiza. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira gatatu. Imana iravuga iti mwitazanure ry'ijuru nihabe ivyaka vyo gutandukanya umurango n'ijoro, bibereho kuba ibimenyetso no kwerekana ibihe n'imisi n'imyaka, kandi bibe ivyaka vyo mwitazanure ry'ijuru vyo kwakira isi biba kuno. Imana irema ivyaka bibiri binini, icaka kinini co kuganza umurango n'icaka gitoya co kuganza ijoro bo n'inyenyeri. Imana ibishira mwitazanure ry'ijuru kugira ngo vyakire isi, biganze umurango n'ijoro, bitandukanye umuco n'umwiza, Imana ibona ko ari vyiza. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira kane. Imana iravuga iti mu mazi nihasegenyuke isegenya ry'ibifise ubugingo, kandi ibiguruka nibiguruke hejuru y'isi mu kirere c'ijuru. Imana irema ibifi binini binini n'ibifise ubugingo vyose bigendagenda, ivyasegenyutse mu mazi nk'uko amoko yavyo ari, n'ibiguruka vyose bifise ivyubi uko amoko yavyo ari, Imana ibona ko ari vyiza. Imana irabihezagira iti nimurondoke mugwire, mwuzure mu mazi yo mu biyaga, n'ibiguruka nibigwire mw'isi. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira gatanu. Imana iravuga iti isi nizane ibiri n'ubugingo, nk'uko amoko yavyo ari, vy'ibitungano n'ivyikwega hasi, n'ibikoko vyo mw'isi nk'uko amoko yavyo ari, biba kuno. Nuko Imana irema ibikoko vyo mw'isi nk'uko amoko yavyo ari, n'ibitungano nk'uko amoko yavyo ari, n'ivyikwega hasi vyose nk'uko amoko yavyo ari, Imana ibona ko ari vyiza. Imana iravuga iti tureme umuntu mw'ishusho yacu, ase natwe, aganze amafi yo mu kiyaga, n'ibiguruka mu kirere, n'ibitungano, n'isi yose, n'ivyikwega vyose bigenda bikwega inda hasi. Nuko Imana irema umuntu mw'ishusho yayo, mw'ishusho y'Imana niho yamuremye, irema abantu bari uburyo bubiri. Maze Imana irabahezagira iti nimurondoke mugwire, mwuzure isi muyiganze, mugabe amafi yo mu kiyaga, n'ibiguruka mu kirere, n'ibifise ubugingo vyose bigendagenda kw'isi. Imana irababwira itehe ndabahaye ivyatsi vyose vyama utubuto biri kw'isi yose, n'igiti cose cama ivyamwa birimwo imbuto zavyo, bibabere ivyo kurya vyanyu. Kandi ibikoko vyose vyo kw'isi, n'ibiguruka mu kirere vyose, n'ivyikwega hasi vyose birimwo ubugingo, mbihaye ivyatsi bitotahaye vyose, ngo bibe ivyo kurya vyavyo, biba kuno. Nuko Imana yihweza ivyo yaremye vyose, kandi vyari vyiza cane. Buragoroba, buraca, uwo n'umunsi ugira gatandatu.